Muy buenas, doctor Luis Alfredo Flores Tineo. Soy el estudiante Jairo David Ocampo Pinedo. En esta oportunidad voy a explicar sobre la auscultación torácica. Es una técnica básica del examen físico que consiste en escuchar los sonidos del pulmón con un estetoscopio para identificar si la respiración es normal o si hay algunos signos de enfermedad. ¿Para qué sirve? Esto permite detectar cambios en los sonidos respiratorios que pueden indicar problemas como infecciones, obstrucciones o acumulación de líquidos en los pulmones. ¿Cómo debemos nosotros preparar al paciente para este tipo de exámenes? Bueno, primero es obviamente tener al paciente ya sea en una silla o en una camilla. Es más recomendable una camilla, que el paciente esté posicionado en la posición semi-Fowler o de cúbito supino si es que no puede sentarse. Lo siguiente es descubrir el tórax, o sea, sacar la vestimenta, solamente la parte del tórax del paciente, y asegurar un ambiente tranquilo y sin ruidos que no nos permitan escuchar los sonidos respiratorios. Y también pedir una respiración profunda por la boca o desde la zona orofaringea, o sea, vocal. Ahora, uno de los materiales necesarios que nosotros tenemos que tener es obviamente el estetoscopio. ¿Y este examen cómo se realiza? Y bueno, se realiza auscultar en las regiones anterior, lateral y posterior, y seguir un orden de arriba hacia abajo. Siempre se comparan ambos lados del pecho. En cada punto se escucha una respiración completa. Los sonidos normales, uno de los sonidos normales es el murmullo vesicular. Es un sonido suave que indica una buena ventilación. Y una respiración bronquial es un sonido más fuerte, normal en la tráquea. Los sonidos anormales, que son signos de alerta, uno de ellos son los estertores, que pueden indicar líquido en los pulmones. Son los sibilantes, que sugieren estrechamiento en las vías respiratorias, y los roncos, que son precisamente secreciones o la presencia de secreciones. El frote pleural indica la inflamación de la pleura. ¿Qué se puede encontrar? En estos se pueden encontrar sonidos disminuidos o ausentes, que es un posible neumotórax o líquido. Sonidos aumentados, posible consolidación pulmonar, y las diferencias entre ambos lados son posibles problemas localizados. Los errores más comunes que uno puede cometer al realizar este tipo de exámenes es no comparar ambos lados del tórax, hacerlo muy rápido. O sea, para este tipo de examen hay que tener un buen oído y una paciencia para poder escuchar detenidamente y también muy detalladamente los sonidos que presenta al momento de respirar el paciente. Escuchar sobre la ropa, es mejor dicho que el paciente tenga su vestimenta y que pues obviamente escuchemos sobre la vestimenta y no indicar bien la respiración al paciente. Y la importancia de esto es que es una herramienta sencilla pero muy valiosa que ayuda a detectar a tiempo enfermedades respiratorias como la neumonía, el asma o EPOC. ¿Qué es el EPOC? El EPOC es una enfermedad pulmonar obstructiva crónica. Gracias.